Maikanem a Bilin. Ti napalapas, kayat ni Rina a tipunen da Victor dagiti tattao nga inag-agawan ni papana iti daga tapno kasaritana ida. Nakitinnulong da Lando tapno maurnongda amin iti Hacienda Alban. Nadanon ngarud dayta a gundaway. Nagpaparti pay ni Rina iti baka, ta kalpasan a makasaritana ida, sumaruno a maangay ti ramrambak kas panagyaman ni Rina. Iti dayta a gundaway, dimteng ni Padre Ismael nga ur-urayenda a mangidaulo iti misa. Adda imbagana a parikut ken ni Rina maipapan iti mayor. Ita gagayyem, adtoyen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Maikanem a Bilin. Manang Rina, adda immay a pulis idiay simbaan itay. Adda imbagana maipapan ken ni Mayor. Ha? Ania dayta? Ti Mayor, dina kayat ti mangan. Agkakapsut kano. Ania? Agsakit ti Mayor, Manang Rina. Ania? Nupay kasta, palpasem daytoy, Manang Rina. Kalpasan a makasaritam dagiti tattao, mapankan idiay pagbaludan. Ta siakon ti makaammo ditoy hacienda. Wen, Padre. Wen. Kakabsat, kayatko a dumngegkayo amin iti ibagak. Umuna unay, kayatko ti agyaman kadakayo ta pinatganyo ti awisko a makasaritakayo. Ammok a dakkel ti gurayo kadakami a pamilia. Siak, ken kangrunaanna, ni Papa. Ket ita, isublimi aminen kadakayo dagiti inag-agumanna a daga. Madama ti pannakaiprosesona. Ngem kayatko a kiddawen koma ti pammakawanyo kadakami. Mapakawandakami kadi? Agyamanak, kakabsat. Dikay agdanag. Saan laeng a ti dagayo ti maisubli kadakayo, no di ket maipaayankayo pay iti dadduma a pagbiagan. Ikarik dayta kadakayo. Aminkayo. Amin dagiti biktima da Papa ken Mama. Ipaayanmi ken ni Padre iti pagimbagan. Kas tanda ti pannakikappiami kadakayo. Ay, agyamankami! Sige laeng, kakabsat. Awan koma ti agbabain. Mangankayo latta. Adu ti sagana. Ay, sige laeng. Saandak a pakadanagan. Padre, kasla adda parikut. Nagdardaras itay ni Rina a pimmanaw a. Nasiputak nga uray makumikom itay a tumultulong kadagiti agisagsagana iti makan. Wen, Nana Ela, ni Mayor, dina kayaten ti mangan. Kasta ti kuna ti pulis. Kasla adda kano sagubanitna, adda rikriknaanna. Ania? Asikasuen biit ni Manang Rina. Kumusta ni Mayor, ma'am? Nalabit a maikawa gapu iti kaaddana iti pagbaludan, sir. Ngem inggatangakon iti agas a tumarenna. Ginatangko amin nga inreseta ti doktor a nang-check up kenkuana. Nasayaat, ma'am. Sir, mabalin kadi a pakikitkitam ni Papa? Ha? Dika agdanag, sir. Ikkankanto iti tangdanmo. Basta bantayam koma ni Papa. Ket masapul koma a tumarenna dagiti agasna. Wen, ma'am. Dika agdanag. Ikkankanto iti gunggonam, sir. Saanen a kasapulan, ma'am. Sige, bantayak ni Mayor. Ipagpagapok kadakayo, ma'am. Ket, kumusta ti Mayor? Dina kayat ti mangan. Ken dina kayat ti agpakita iti inayabak a doktor no diak pay pinilit. Ania? Kayatna kanon ti matay. Gapu ta awanen serserbi ti biagna. Gapu ta isu kano met laeng a mismo ti nangdadael. Ania? Diak kayat a mapukaw ni Papa, Padre. Napukaw la ngaruden ni Mama. Ita, sumaruno kadi met ni Papa. Ay. Pilpilitek nga agtumar iti agasna. Ngem dina kayat. Padre, anaknaka met. Pangaasim ta sarungkaram ni Papa. Bagbagaam koma. Ipalagipmo koma kenkuana nga adda pay serbi ti biagna, nga uray pay addan iti pagbaludan. Nupay diak ammo no ania talaga ti riknana kaniak. No maaklonnak ngata nga anak wenno saan. Sige. Sarungkarak ti mayor. Sarungkaram, Padre. Agtinnulongta koma a mangpalagip kenkuana. Ta amangan no ania pay ti aramidenna idiay pagbaludan. Padre Ismael. Nadamagko a masaksakitka, Mayor. Kumustan ti riknam? Awan aniamanna daytoy, Padre. Kuna ni Manang Rina a dimo kayat agtumar iti agas. Wen, gapu ta kayatko metten ti matay. Surotek ni Anita iti ayanna. Saan a mabalin ti kasta. Masapul nga agagaskayo. Masapul nga agimbagkayo. Iti ania pay laeng a gapu, Padre? Awanen serbi ti biagko. Dinadaelko ti biagko. Saan pay a naladaw ti amin tapno agbabawikayo, Mayor. Padre Ismael. Anak. Mayor. Nagdakkel ti basolko kenka ken iti daydi kabsatmo. Pakawanennak iti ipupusay ti kabsatmo. Diak ammo idi nga anakko gayam ni Elisa. Diak ammo. Pakawanennak. Mayor. Ket sika, namin-ado a ginandatko ti mangpatay kenka. Naimbag laengen ta saanak a nagbaligi. Pakawanennak, anakko. Mayor. Dakesak. Dakesak. Agkalmakayo laeng, Mayor. Ken saankayo nga agdanag. Napakawankan. Anakko. Papa. Agyamanak, Padre Ismael. Agyamanak, ta maiturednak pay laeng nga awagan iti Papa. Agyamanak. No ti Dios ket mamakawan, siakto la ketdin a parsuana laeng. Napakawankayo. Isu nga inawagankayo iti Papa. Agyamanak, anakko. Agyamanak. Padre, kumusta ni Señor Simon? Ania ti kasasaadna ita? Nakapsut ti bagina. Ha? Kayatnan ti matay. Ngem kanayonmi a palagipan ken ni Manang Rina. Kanayonmi a mapan sarungkaran itan. Iti kasta, mariknana ti kinabategna kadakami nga annakna. Padre. Kakabsat ken Cristo, adda maibasa ti maysa a bersikulo iti Biblia a kunana, "No ti kabusormo mabisin, taraonam. No mawaw, painumem. Ta itinto panagaramidmo iti kasta, agurnongkanto iti begbeggang iti ulona." Kakabsat ken Cristo, Maysa daytoy a mangibagbaga kadatayo amin a rumbeng a ti ayat ti aggunay iti pusotayo, a saan koma nga agari kadatayo ti gura ken pungtot. Ta no gura ti agari iti pusotayo, anianto ti mapasamak? Saanto nga agsarday ti kinadakes ditoy San Isidro. Agtultuloy latta ti pinnatay. Agbibinnales. Ket ania ti mapasamak? Adu a biag ti maipusing. Idi sibibiag pay daydi Elizabeth a kabsatko, nasaritana kaniak a kanayon a bilbilinen daydi Apong Sela a nangpadakkel kenkuana. Adda innem a bilinna kenkuana. Ket ti kangrunaan a bilinna, isu ti maikanem a bilin. Dika pumatay. Ket gapu ta gura ti nagturay idi ken ni Elizabeth kadagiti nakabasol kenkuana, kayatna ti agibales. Ngem daksanggasat ta isu ti napukaw. Kakabsat, laglagipentayo koma a kanayon a no gura ken pungtot ti agturay iti pusotayo, awan ti nasayaat a pagbanaganna. Agturay koma kadatayo ti ayat nga isu ti kangrunaan iti amin. Ti ayat nga isu ti kangrunaan nga insuro ni Jesu-Cristo. Sige, umunakami. Agawidkami, Padre. Umunakami. Sige laeng, Nana Inga. Padre, umunakamin. Umunakamin, Padre. Umunakamin, Padre. Sige laeng, kakabsat. Agyamanak iti kanayon nga idadarayo iti misa. Padre Ismael, kayatmi a sarungkaran ni Mayor idiay pagbaludan. Nasayaat met no kasta, Ma'am Carlota. Pagyamanak unay dayta. Wen, Padre. Sarungkaranminto ni Mayor Alban. Agingga ita, adda pay laeng panagamakko, Padre. Iti ania? Nga amangan no iti maysa a gundaway ket adda ti kellaat a mangpaltog kaniak wenno sika. Ta ammoda metten nga anaknaka ni Papa. Amangan no data ti pagibalsanda. Adda kaasi ti Dios kadata. Saanta a basol ti nagbasolan da Papa. Padre. Sapay koma ta ti agturay iti puso ti tunggal maysa a tao a nakabasolan da Papa ket ti ayat. Iti kasta, awanen ti pinnatay. Padre. Dayta ti idawdawatko iti Dios, Manang Rina, nga agari koma ti ayat ditoy San Isidro tapno kappia ti adda kadatayo amin. Adda makan nga awitmi. Adda prutas a para kadakayo, Mayor. Kanenyo tapno pumigsakayo. Iti likudan ti dakkel a nagbasolak kadakayo, umaydak pay laeng sarungkaran ken ikkan iti taraon. Wen, gapu ta uray kaskasano, adda latta ayat iti pusomi, Mayor Simon. Pudno a nadagsen ti nagbasolam kadakami, ngem ikarkarom metten ita. Pakawanendak koma. Kayatko ti agkiddaw iti pammakawanyo sakbay a matayak. Mayor, panawenen tapno agbalbaliwkayon. Isu a diyo itulok a mataykayo. Agbalbaliwkayo, ket ipakitayo iti amin a tao a kabaelanyo ti agbalbaliw. Adun ti gumurgura kaniak, Victor. Saan nga isuda ti panunotenyo, no di ket ti bagiyo, Mayor. Agpapigsakayo koma. Diyo baybay-an ti salun-atyo. Kanayon dakayo nga umay ikkan iti nagduduma a prutas tapno pumigsakayo a dagus. Agyamanak, Victor. Kiddawek iti Dios nga uray alaennan ti biagko, ta nangngegak metten ti pammakawanyo a nagbasolak iti dakkel. Idi damo, talaga a ti adda iti pusok ket panagibales. Sipud ubingak, kastan ti adda kaniak. Dayta ti gapuna a kayatko ti agbalin a soldado. Tapno mapatayko dagiti tao a managdakdakes. Victor, iho. Pinatayda daydi apongko a Kulas. Sada inagaw ti dagana. Kalpasanna, pinatayda ni Mang Ignas. Pinarigatdak a kinabkabil. Agingga nga idi makapuotakon, addaakon iti kalapaw da Apong Maria ken Apong Matias. Unayen dayta a kinadakesda. Rinamesda ni Ami. Pinarigatda pay. Intapuakda iti derraas. Naimbag laengen ta nakalasat. Diosko. Pinatayda ni Papa gapu iti kinaagumda. Kalpasanna, pinaltogandakayo met. Wen, iho. Nasakit la unay dayta nga inaramidda. Ngem gapu iti adu a pammagbagayo kaniak, dakayo ken ni Auntie Ella, a diyo kayat a makapatayak, kasta metten a malaglagipko ti balakad ni Padre Ismael, a ti Dios ti makaammo laengen iti tao a nakabasol kaniak, nga isu ti mangipamuspusan iti pannakadidigra dagiti dakes. Amin dagita, inam-amirisko, Mama. Wen, iho. Gapu ta ti dakes, saan nga agnanayon. Agpatingga met laeng, ket agari ti kinasayaat ken kinaimbag. Mama. Nagpatinggan, iho. Naikkanan iti hustisia ti pannakatay daydi papam. Ket amin a kinadakes ditoy San Isidro, maymaysa ti akingapuanan. Awan sabali no di ni Simon. Nabileg ngamin unay, gapu ta adu ti kuartana. Ngem kas iti kunak itay, saan nga agnanayon ti kinadakes, gapu ta agpatingga. Ket agari ti kinasayaat ken kinaimbag. Ket sapay la koma ta agnanayonen ti kappia ditoy San Isidro. Ita la manen nga umayak ditoy turod. Tunggal umayak ditoy, ni Victor ti malagipko. Ngem ita, talaga a lipatakon. Gapu ta saan gayam nga isu ti para kaniak. Inayatko unay. Ngem diak met gayam matagikuan. Rina? Victor, ania ti ar-aramidem ditoy? Ammok nga addaka ditoy. Gapu ta awanka idiay mansionyo. Nalagipko ditoy turod, isu nga immayak. Ket diak nagbiddut. Addaka ditoy. Victor. Kumustakan? Nasayaat met. Madlaw ti immeresam a. Rina. Kaguranak kadi pay? Ha? Saan, Victor. Saanka a kagura. Agyamanak. Awan ti gapuna a kaguraka. Gapu ta dakkel met ti nagbasolak. Nangruna ken ni Ami. Sapay koma ta napakawannakon ni Ami. Wen, linipatnan ti amin. Isu nga awanen ti pagdanagam. Victor, kaano ti kallaysayo ken ni Ami? Ha? Dinak liplipatan nga awisen, ha? Rina. Ita pay laeng. Kablaawankan iti naragsak a panagkallaysam. Rina. Sorry, ah. Awan ti gapuna nga agsangitak. Sige, umunaakon, Victor. Mabiit laeng. Rina. Inarakopnak. Ania ti mapasamak iti dayta a gundaway, gagayyem? Diyo liwayan a denggen ti dua laengen a paset ti nobelatayo a napauluan, Maikanem a Bilin. Nobela ni Virgie Paclay, direksion, Jun Ributazo. Technical ken musical scoring, John Ligligen. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Maikanem a Bilin.